Hello, hello, hello. Good morning, good evening. Peace be with you. Be blessed financially, be blessed physically, be blessed spiritually in the name of Jesus. Amen, amen, amen. Nan cungah tharin thluachuahnak tlung ṭhan ko seh. Taksa lei thluachuah, thinlung lei thluachuah, chawva lei thluachuah, thlarau lei in thluachuah nan cungah a thar in um ṭhan ko seh. Amen. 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 A hmasa bik ah kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Tuzan lei zong zumhnak faith timi chimnak caan ṭha kan pek ṭhan. Kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Amah sunparnak ca si ko seh. Kan hnu zarh kha zumh faith timi kha tlawmpal te zumhnak belief timi system ah khan tlawmpal tete solo in thu ka rak lut. A ruang cu zumh timi le zumhnak te faith le belief timi hi a kalṭimi an si. Ai ṭhen khomi an si lo. A ruang cu Pathian bia an i tlaih veve, Pathian biatang ah ummi veve an si caah ṭhen awk a ṭha lomi an si. Na thlarau nih rian a ṭuan khawhnak dingah na taksa ka herh. Na taksa nih a nun khawhnak dingah Pathian nan pekmi thlarau he khan rian an ṭuanṭi herh. Cucaah a biapi deuhmi kha cu Pathian nan pekmi na thlarau kha si ko na na thlarau nih na taksa kha herh ve. Cu bantukin zumhnak kan timi faith hi a biapimi a hram cu si. Nain faith zumhnak nih Pathian bia a theihmi kha a va zumh. Cucaah zumhnak kan timi faith nih hin belief system kha a herh ve caah a kalṭimi an si ti kha tampi ka chim. Last week ah zumh belief system ah khan kan Lai nih khan te a lehmi kha zumh le zumhnak hi tam tuk a cawh. Kha ruangah Mirang kha a cung ah khan ka van kah i tampi an i dannak kha ka van langhter i ka lei kha tampi ka chim ti lai lo. Tu i zumhnak faith kan kal laimi hin zumh timi belief system kha an kalṭi dan te kha tlawmpal te solo in thu ka rak lut te lai. I culo kha cu zumhnak kan lut cang ca khan faith ah kan luh cang ca khan faith zumhnak lawng te kan kal la. Tu hi part 1 ka rak awt. Tutan zarh chung hi part 2, part 3, ending kha part 4 ka rak tuah te lai i I ready dih cang. Part 1 he, part 2 he, part 3 he, part 4 ending he ready dih cang i ka caan kha rak zoh tutan zarh chung ah lim khawh kai zum la. Dam tem cun tutan zarh hi faith zumhnak ka rak dih lai i zarh nolh khi cu Jesus Christ, Jesuh Khrih kan timi hi amah kong kha te about Jesus ka ti i tu bantukin part 4 part 5 tiang hrawng rong ka rak kal te la dah ka ti i ka rak hmaizarh kha Jesus Christ te Jesuh Khrih Bawipa Jesuh timi ka rak peh ṭhan te lai i rak dawi khawh zong kha rak zuam ti zong kha ka van in sawm. Okay, cutin siselaw zumh faith timi hi kan Laimi nih tampi kan chim cang nain atu bantukin a khor in te Genesis in Biathlam karlak kha kan chia rih lo. Cucaah kan van ṭha tuk Pathian a rak record ter i atu chimnak caan ṭha te kan pek. Kei hi zumhnak in 2014 khan kar ka hlang cang i atu hi ka experience kha kum hlei kum hra leng ka rak kai cang te kha tikah khan atu zumhnak hi zeiruang dah ka sermon ngam zumhnak hi zeiruang dah ka chim ngam ti ahcun a luancia kum hra leng ah khan zumhnak lawng tein ke hi rian ka ṭuan zumhnak in ka zoh zumhnak in rian ka ṭuan zumhnak in Bible ca ka rel zumhnak in kan Pathian hi thangṭhatnak ka tuah zumhnak in hla ka ṭial zumhnak in atu hi preacher te thawngṭha chim ah ka rak ṭhu. Hi vialte hi zumhnak an si. Zumhnak lawng te in hram ai dirhmi si. Cu zumhnak nih cun theihmi a nei i cu a theihmi cu Pathian bia si. Cuticun a rak rar. Cucaah Zumhnak hi zeitluk dah kan herh ti ahcun vision a neimi, dream a neimi na si i thil pakhat tuah dingmi dream na neih ahcun, vision na neih ahcun zumhnak loin kal a ngah lo. Zeicaah harnak na tong te la kha tikah na zumhnak in na dir lo. Theihmi Pathian bia na rak theihmi na dir lo, na experience in na rak dir lo ahcun kha can ah khan zumhnak kal a fawi te, zumhnak kha hlawt a fawi te, zumhnak khan chuahtak i te buaibainak ah khan phisin a fawi te. Cucaah a bik in vision a neimi, dream a neimi nih zumhnak bak i kar na hlan, zumhnak bak i na tuah kha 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 a biapi taktakmi si. I dream neimi le vision neimi ca lawng a si lo, zumhnak timi cu Pathian lung a tontertu zong si ti. Pathian lung a lawmhtertu, Pathian lung a tongtu zumhnak si. Cucaah mi tampi nih zumhnak hi a neimi kan um, nei lomi kan um an ti le kei cu takhan ka tuak lo. Atu hi ka chim cang kha kum hra leng zumhnak in kal i Pathian lung a tongtu, Pathian lung a lawmhtertu dingah Pathian a kan pekmi si cang. Kan Pathian kan fair tein vawleicung mi vialte kha zumhnak a kan pek, a basic hram te kha. Cu a kan pekmi tu cu a hman zia kan thiam lo. Pathian lunglawmhtertu a si komi kha kan lunglawmhter khawhnak, kan Pathian lunglawmhter khawhnak khan mah kha faih kan neimi zumhnak kha kan hmang thiam lo. Cucu ka hmuhmi si. Cucu cu pawl cu tu part 1, part 2, part 3 kan rak kal lai ti. A biapi tuk, a biapi tuk. Pathian rianṭuantu nih zumhnak kan herh. Zumhnak a nei lomi a nei lomi ti loin te zumhnak na neihmi kha kan Pathian he rianṭuannak ah na hman lo ahcun kan Pathian he rian na ṭuan kho la lo. Biaknak rianṭuanmi na si. Minung hmanmi na si. Zeicah na thiamnak, na fimnak, na cawnnak nih tuah khawh, ṭuan khawh an si. Natein kan Pathian lung a lawmhter kho lo men. Zeicah na zumhnak na hmang lo, na zumhnak in na tuah lo. Cucaah zumhnak in tuah lomi pawl cu sual a si ti caah khan ti zumhnak in Pathian rian kan ṭuan herh. Kan pawcawmnak zongah zumhnak bak in kan ṭuan hau. Ramca kan ṭuannak zongah zumhnak bak in kan ṭuan hau. Atu kan Laitlang ah ral an tu cuahmah CNF CNA pawl. Zumhnak a nei zumhnak lawng te rianṭuanmi an si khi. Zeidah an zumh? An theihmi an zumh. Zeidah an zumh? An rak experience mi an zumh. I an zumhnak an experience kha an zumh i cucun an kal cuahmah ko khi. Cucaah vawleicung i minthang pawl khi teh kan ti hna tikah te an zumhnak bak kha an faith bak kha exercise an tuah, an theihmi an experience ni chiar te exercise an tuah i cuticun minthang an chuak dih. Te okay cutin siselaw kan rak lan hna lai. Zumhnak faith believe zumh cawh hna hlah seh. An i dang natein an kalṭi. Te ka kan buainak kha zeidah si ti cu kan Lai translate kha rak si ko. Kan Lai translate nih khan zumh le zumhnak kha a translate ning kha cawhlul tikah khan tu tiang Laimi kha kan i fian lonak zong kha a si tiah keimah ka study nak le zumhnak ka kalnak ti ka experience nak te mah kha kha solo in thu van kal hna si lo te. Okay, ka rak lala zumhnak cu Pathian pekmi si ti. A fiang tuk khan Bible kan rak rel hna lai. Pathian sinin kan hmuhmi si. Kan Pathian hi vawlei a dawt tuk hringhran caah a fapa kha a pek. Cu a fapa pa pekmi cu mi zeicah taksa nei i thisen a nei i ruh a neimi minung hi vawlei ummi caah minak tilo, mirang tilo, vawlei cung vialte caah cu a fapa te pakhat neihchun te cu a pek. Cu a zummi paoh cu zungzal nunnak an ngei la ti. Belief kan hnu zarh tampi ka chim cang. Cucaah zumhnak kan timi faith zong hi ka lung ka tong kho hna si tiah minung vialte hin a kan pek dih ti kha fiang. Cucaah kan zumhnak faith hi khuaindah rat kan Pathian sinin thlarau thlarau cu Pathian a si ti ti. Cucaah Pathian sin a rami si. Kan Pathian kan fair tein love dawtnak Pathian a sinak kha minung vialte sinah zumhnak a kan pek dih. Cu zumhnak kan pekmi faith cu zei ruang dah kan pek? Ka lung ka tong kho cio hna seh. Minak pa zong nih ka lung ka tong ve seh. Tuluk pa zong nih ka lung ka tong kho seh tiah a kan pek dih si. Cucu zeitin dah kan hman la timi kha te kan rak lan hna lai. Okay, Korin kuat khat 12 zawn hi thlarau thil pek kong tampi a ṭial le mah lakah han pakhat te ka van lak. Korin kuat khat a ngan 12 a hme pariat pakua the one spirit ti thlarau pakhat nih khan laksawng tampi a kan pek ti. By the one spirit zong ti khawh, the one spirit zong ti khawh te. Cun another thluachuahnak pekmi kha gift a tang te khan gift ka van pek i G I F T S gift laksawng kha Pathian nih a kan pek cu thlarau laksawng a kan pekmi cio lakah cun faith kha a kan pek dih cio, zumhnak kha a kan pek dih cio ti kha piang. Lai in ka van rel lai. Korin kuat khat a ngan 12 a hme pariam pakua karlak from God ka ti. Cu thlarau ṭhiamṭhiam nih cun pakhat cu zumhnak a pek i pakhat cu damter khawhnak ṭhawnnak a pek ti. Dah zumhnak kha khoina rat kan ti ahcun kan Pathian sin rami si. Aho ta dah si? Kan Pathian ta si ti ka fiang. Kan lung ka tong kho dih hna seh, ka lung ka lawmhter kho dih cio hna seh. Aho paoh nih hin misifak zong nih, mirum zong nih, minak zong nih, mirang zong nih ti fair tein a kan pekmi si ti ka fiang. Okay, a dang kan kal lai. Roma ngan 12 a hme pathum. Okay, a sau deuh ti lai in ka rak rel lai. Pathian nih zumhnak an pekmi hna ning cio ah nanmah le nanmah nan i ruah cio ning cu siseh ti ruahnak a Paul chimmi si la dah ka ti. Cucaah Pathian nih zumhnak an pekmi ning cio ah a ti caah Pathian sinin zumhnak hi kan hmuh i amah pekmi a si i gift pakhat bantukin te rianṭuannak ah hmang hna seh, ka lunglawmhnak ah hmang hna seh, sipuai an tuahnak ah hmang hna seh, an family caah hmang hna seh tiah phunphun ah hmang kho hna seh tiah khan a kan pekmi si ti fiang. Cucaah faith zumhnak kan timi hi zei paoh ah rian a ṭuan kho ti a fiang. Hman kan duhnak poah hman khawh a si ti fiang. Zei he lai lo ti ahcun Thiang Thlarau kong kha pa tuan in pa tei tiang tampi chim. Thiang Thlarau cu a rat tikah ṭhawnnak he ra kan ti. I Thiang Thlarau kha hmun kip ah hman khawh si tiah ka chim cang kha. Atu zumhnak kan timi faith zong hi hman khawhnak paoh ah thil phun kip ah hman khawh a si ti fiang. Zeicahtiah Pathian sin a rami laksawng a si. Thil pakhat in a hman thiam ahcun a dang ah khan hman khawh thluahmah a si ti fiang. Cucucu zei he dai lo tiah tu ka room hi electric power te ṭhawnnak a neimi mei power in ka pek. I cu power cu khoi na rat a hram seh a umnak mi cu hram cun van ka pek i hri pakhat te kan join cu cu inn chung ah han rak lut ko. Cu a ṭhawnnak electric cu tu hi ka room ah rak lut i hri pakhat wire cu mah cu hri pakhat wire cu ka duhnak poah ka join. Atu hi mei hi phun thum phun li ka hman. Mei hmanh ah kan phun thum phun li ka hman khawh. Electric a ṭhawnnak kha. A dang pakhat cu kaan a lai ah e ai thlengmi te studio ta electric ka hman. Pakhat cu ka han umbrella light hmanthlaknak dan hmanmi ka join. A cheu cu a phun dang a sen deuhmi ka hman. Cun a dang mei pakhat cu khoidah ka join? Ka laptop ah ka join. Power caah. A dang cu khoidah ka hman rih? Hika zawn ka phungchimnak mei ca ka join hoi. A dang cu khoi ah ka hman? Hi music a chuakmi songbook le mixer tiang khin ka hman. Zeidah ka chim duhmi? Mei ṭhawnnak hi pakhat hri pakhat sinatein thil a hman khawhnak a tampi, join khawh thluahmah si kha ṭhawnnak pakhat kha. Cucaah kan Pathian nih faith zumhnak a kan pekmi hi phun tampi ah na pawcawmnak ah zumhnak in te na pastor ṭuannak ah na Pathian rian ṭuannak ah biaknak rian na ṭuannak tiangin ramca rian na ṭuannak tiangah khan zumhnak kha hmang hna seh, a phun kip ah an herhnak hmang hna seh tiah a kan pekmi si ti ka fiang. Hello. Oh, Lord help me. Zeitindah phundang in tahchunhnak ka pek rih lai? Okay, ka rak lan rih lai. Timote kuat khat a ngan pakhat a hme 14 te lai deuh in van rel si ti ka zawn te hin pakhat ka zawn te phundang deuh on ṭialmi with the faith and love that are in Jesus Christ te Jesuh Khrih he kan i pehtlaihnak thawngin Jesuh thawngin te zumhnak le dawtnak kha a kan pek kan hmuh hei ti deuh khi a chim duhmi si. Ka zawn ah hin Timote kuat khat a ngan pakhat a hme 14 ka han zumhnak faith te Khrih Jesuh he kan i pehtlaihnak thawngin Jesuh Khrih he kan i pehtlaihnak thawngin zumhnak le dawtnak kha a ka pek i cu hna cu kanmah ta an si cang ti. Cucaah a tang hin ka van kal te la a hmun zungzalmi thil pathum an um. Cu ahcun zumhnak le ruahchannak le dawtnak kan timi kha te. Cucaah kan Paul nih kanmah ta an si cang a ti caah khamhnak bantuk a kan pek bantuk khan zumhnak hi na neih ahcun nangmah ta si cang. Ahohmanh nih chuh khawhmi si lo. Zungzal ca kan pekmi si ti ka fiang. A tang in ka rak rel ṭhan te lai. A hmun zungzalmi thil pathum ah khan te Hebrew a ngan 10:39 salvation ka ti i khamhnak te ka hin but to who have faith and are saved ka ti i zungzal nunnak eternal life kan timi le khamhnak kan timi le zumhnak te kan hmu tiah a ti. Kan Lai nih khan salvation cu part 2 le part 3 ka rak kalmi ah salvation khamhnak kha zeitin dah kan hmuh kha ka rak sim piak te lai. Solo in thu van kal ta ka duhmi cu khamhnak kha zeitin kan hmuh tikha zumhnak in zumhnak in lawng tein kan Lai nih khan a leh. Mirang nih cun zumhnak lawng si loin na zumhnak nih khan Oh Lord help me. Zumhnak na neihmi nih khan Jesuh cu na caah ra, nangmah khamhtu a ra ti an in chimhmi kha na zumh. Kha na zumhnak nih khan Pathian bia an in theihmi kha an zumhter. Cucu zumh le zumhnak an kalṭi ka ti lengmang mi kha. Na zumhnak lawng nih khamhnak an coter lo. Pathian bia Jesuh kong an in chimhmi kha na zumhnak nih a theihmi kha a zumh. Cu hnu ah khamh na si. Oh, Lord help me. That's part very important. Zumh le zumhnak, faith and belief kan timi ah system an kalṭi ning kha an karlak ah Pathian bia um. Cu Pathian bia cu evangelist, pastor te nu le pa an hawikom nih an in chimh Jesuh kong, khamhtu a sinak kong. Cucu zumhnak Pathian an pekmi nih na theihter i na zumh cu hnuah khamh na si. Khalei ka cu khalei ka cu kan fianter kho lai ka zum lo, a fiang tuk ko in ka thei. Cucaah belief, zumh, faith, zumhnak, hearing, ngeihmi, zeidah a ngeih, zeidah a theih, Pathian bia. Cucaah Pathian bia tangah faith, zumhnak le Pathian bia tangah belief, zumh timi kha an kalṭi ka ti lengmang mi khi si. Okay, ka rak lan rih lai. Part 2, part 3 ah Salvation Bible kha te Lai nih a lehmi le Mirang nih kha vale ka van kah te le kha tam deuh kan kal te lai. Okay, Hebrew ngan 10:39. Kannih cu aa let i a tlaumi kha kan si lo, zumhnak a nei i khamhnak a hmumi tu kan si ti. Duh paoh i a tlongmi kan si lo, duh paoh a chimmi kan si lo, duh paoh i rianṭuanmi kan si lo ti khi si Paul chim duhmi. Zumhnak a nei i khamhnak a co i sikan a neimi te i biatak tein kan pawcawmnak ah Pathian rian ah ram caah biaknak ah zumhnak he biatak tein dawtnak he rian a ṭuanmi kan si ti kha Paul nih hi a kan chim duhmi si. Okay, dang ka rak lai. Okay, ending ka ti i takhan van khar ning lo ti Pathian zumhnak faith kan timi hi Pathian nih a lung ka tong hna seh. Ka lung ka lawmhter kho dih hna sang poah caah khan kan Pathian sin i kan hmuhmi khamhnak a kan pek bantukin zumhnak zong hi a kan pek ve ti kha Hika zawn Bible tu kha Bible tla pali kan kal rua ka ti ti. Mah khan khan a fiang tuk ko rua ka thei. Okay, a dang rak lan lai. A hmun zungzal mi thil pathum. Cucaah hi kan vawlei ah hin a hmun zungzal mi thil pathum an um. Cu hna cu zumhnak, atu kan kalmi faith, Pathian nan pekmi zumhnak hi a hmun zungzal mi a si. Cun ruahchannak, nai ruahchanmi cu zeidah a si? A phun a tampi na ruahchanmi. Cu nai ruahchanmi lakah cun na khamhnak kha Jesuh Khrih na khamh, ka ca thi timi kha na zumh i khamh na si kha kha a hmun zungzal mi ai tel ve. Na thih tikah khi vanram ah num te la te mah kha hope ruahchannak. Cucaah kan hnu zarh belief zumh timi system khan tampi ka chim. A nunnak ai lai a thimi hna pawl, ai thatmi hna pawl zei ah hope an nei lo. Zumh mi an nei lo. Theihmi an i palh, ngeihmi an i palh, zohmi na palh tikah an nunnak tampi na la. Cucu a hmun zungzalmi thil an tlolhmi um ti kha fiang. Ruahchannak nei lo in an um caah an i that. Cucaah ka han tangah hin a hmun zungzalmi Bible kan rak rel hna la. Zumhnak a kan pekmi hi a rawk kho ti lomi zungzal a hmunmi si ti kha kan rak zoh hna lai ti. Okay, Korin kuat khat a ngan 13 a hme 13. So now faith, hope and love abide. There three, but the greatest of there is love. A ti. A hmun zungzal mi thil pathum an um. Cu hna lakah cu hna cu zeidah a si? Ruahchannak, dawtnak, zumhnak. An pathum tein a hmunmi an si nain cu hna lakah a ngan bik cu love. Zei ruang dah love hi a ngan bik si? Kan Pathian cu love si. Love, dawtnak cu Pathian a si caah Pathian sinin a rami si caah faith timi kan Pathian he ai pehtlaimi si. Kan Pathian thlarau he ai pehtlaimi si ti ka fiang. Cucaah amah sin a rami si. A hmun zungzalmi thil pathum an um. Cu hna cu zumhnak, ruahchannak, dawtnak. Cu hna la nganmi cu dawtnak. Kan Pathian kha ngan bikmi si dawtnak. Mah cu tangah cun ruahchannak a hmun zungzalmi kan pek. Zumhnak a hmun zungzalmi kan pek. Hi vawlei an nun chungah hin a hmun zungzalmi thil he um hna seh ti kan duh. A hmun zungzalmi thil he rianṭuan hna seh, a hmun zungzalmi thil he lutchuak hna seh ti kha kan duh. Cu ruangah zumhnak kha kan pekmi a si. A hramthawk i kan ṭhaiṭhal a kan hruaitu kha ka van chim manh lo. Zumhnak loin Pathian lungton khawh a si lo, lunglawmhter khawh a si lo. Hebru a ngan 11, a hme paruk te. Mah kha zawn kha atu a kan hruaitu ding ka si. Ka hramthawk an title ka van tar ruangah khan ka van chim ti lo. Okay, dang ka rak lan lai. Mathai a ngan 2:24 ka hin Mark 13 31, Luke 21 33 an chimmi ai khat dih. Zei kong dah an chim? The word kan timi Pathian bia kong an chim dih. Heaven and earth will pass away, but my word will not pass away ti. Van le vawlei cu an rawk lai, ka bia cu zeitik hmanh ah rawk lai lo ti. Zungzal a hmunmi thil a rawk lo dingmi cu thei zumhnak, nai ruahchannak le kan Pathian bia. Hihi hi zungzal a hmunmi an si. Cucaah te, oh Lord help me. Ca tu hi teaching he preaching he ka lut chih lai. Lord help me, that's part. Kha zungzal a hmunmi thil a ti caah zei ruangah dah zungzal a hmunmi thil kan Pathian bia hi zungzal a hmunmi thil zeihmanh nih an tei lomi a sang bik a simi hi zei ruangah dah kan rel lo le kan study lo le zei kan uar hnga lo ka ti hi mak ngai. The Word of God timi Pathian bia hi a dang te ka study mi tiah zeitin a rian a ṭuan la tu pawl ka ti. A dang tein ka rak chim ṭhan ta la le van in dang ta hna ning la ti ma zawn te cu. Cucaah zungzal a hmun lomi thil ka zing kan thawh ban kan zuan hnawh. Zei a si lomi pakhat he kan caan nazi pakhat nazi pahnih nazi thum kan pek. Cucaah ka zawn ah Chin Hillsong Ministry of Canada an sawm kan duhmi hna cu zungzal a hmunmi zeihmanh nih a hrawh khawh lomi A sang bik a simi Pathian bia hi rel hna sih, i nunpi hna sih, duh hna sih, duh awk a tlakmi si, rel awk a tlakmi si, study awk a tlakmi si, i nunpi awk a tlakmi si. Ti kan Pathian sunparnak ca si ko seh. Glory to God. Okay, a dang ah ka rak kal lai. Kan Pathian bia hi zungzal hmunmi, nai ruahchannak hi zungzal hmunmi, zumhnak faith a kan pekmi zungzal hmunmi an si. Isaiah 40 a hme pariat ram cu a car i pangpar cu a uai sihmanhsehlaw kan Pathian bia cu zungzal in a hmun. Thingram kan hmuhmi, tlangsang kan hmuhmi ai dawh tukmi pawl hi an uai dih te la. A uai lomi zungzal a hmunmi cu kan Pathian bia a si. Zungzal a hmunmi cu zumhnak an pekmi a si. Zungzal a hmunmi cu a thlarau an pekmi a si. Glory to God. Okay, ka rak lan rih lai. Peter kuat khat a ngan pakhat a hme 25. But the word of the Lord remain forever. Oh, thank you, Lord. Glory to God. Sihmanhsehlaw Bawipa bia cu zungzal in a hmun. Zungzal a hmunmi hi kan Pathian bia le zumhnak an pekmi lawng hi zungzal hmunmi an si hi hi vawlei ah te. Okay, en ka van tuah lai. Efesa ngan pali a hme panga, one Lord, one faith, one baptism, one God and Father of all, who is over all and through all and in all. Zeizong vialte chungah a ummi cu kan Pathian a si. Zeizong vialte chung rian a ṭuan khomi cu kan Pathian bia a si. Zeizong vialte ah hmannak ah na duh na naih khawhmi, na hman khawhmi cu zumhnak a si. Zeicah zungzal i a hmunmi si. Zeicah kan Pathian bia he ai tlaimi, zeicah kan Pathian he ai connect mi si. Cucaah kan Pathian he rian an ṭuanṭi i a bia he rian an ṭuanṭi i zungzal a hmunmi cio an si caah an ṭuan khawh dih cio. Hope ruahchannak kha khoindah na hmuh? Pathian bia na zumhmi kha nai ruahchan i na action. Belief system zumh timi kan hnu zarh ah tampi ka chim cang. Cu he cun a van pehtlai ruang khan a tang zong ah khan te zumh, zumhnak, faith, belief, hope. Mah ka pawl kha tang zong ka rak kal ṭhan te la. Okay, cutin sisehlaw ka van khar lai ka zawn te kha zungzal a hmunmi thil pathum an um cu hna cu zumhnak, kan Pathian ti si, kan Pathian bia ti si, pahnihnak kha pathumnak ah hope te kha kha Okay, khatiang khan za selaw tia dang kan kal la kal ding ka nei. Tuzan le he tam ka rak kal lai lo. Nazi.